Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita saluhuna. Adorak suta puka parminggota parjulu mahita martangiang nahohong ibagas sarhat tabi martangiang mahita. Amin. Kapuji matuhata marhite-hite bukuede nomor 12 ayat sada ayat 4 dohot 15 ano di ayat 15 hon rap kita jongjong. Jehovah
Mar hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Jehovah, juon nama au, jala alusak kumaibana. Saya donganak kudo ibana jumpa hagogotan, baluau kudo imana dalam marmulia ibana bahenoku. Tepa mamahok kudo ibana sarimatua, martua dona hudul di pangodingan di natumi puli, dalamian di linggomani pargo nasuhatu dosan, nama dok tu Jehovah, haporusakku jala partano batuakku do debataku, mar haporusatu hodo au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami para sirohana sumurung, debatani hatuaw nami, kuingot kami do diakka ari panaon mudot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala parbadiai mamikiri sude nati naon nai. Patadahom matu hami dosa nami. Asa diarsak rohan nami asa hupopomi hami hisap dohot sakap ni rohan nami. Jala asa taut hami lomo ni roham dinamanubus hami. Asa martua hami marhite-hite sian rodi saliling-liling na. Sepatuha mai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amin. Patik ni debata di minggu kasadarion dienet dosian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon iko pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala liling mangulu itano nanilehon ni Jehovah debatam. Ia do lapatani i odo ikon dihabeari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta doho mida akkarajatta rodi akkana tua-tua dang jadi paro otari mas nasida ikon patuddo hida jala ikon holong rohatta tu nasida hioloa do nasida jala sisubuto dorohana iro sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata
sai pargugui mahami, mangulahon na hobat pati. Amin. Sianurua Dio Sakti Roa Tuhan Tuhan luar di mudani Yesus aro Tuhan Lazaro aku malumi pas gabe mabora nabe pogos si anje aku roa Tuhan Jesus aro Tuhan Siani aku dan ramuni Roa Tuhan Kabenaias nang rohati Jesus auro Tuhan Siano soku tusonami Siang rututku tudameni Siang asaku tuholongi Jesus auro Tuhan Tatopoti madosata tuado panidewata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Ujo hami duguar muna badiai, ala natar gugot hami marningot dosa nami. Sai marasini roho amaho mida hamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma, alani hami. Namate jalana hesian namate, namanai tuban wagijang doho mangodihon hami, asi maroham dihami, sai patoktong madihami roha hamuliate on tuho, oto di perbadia, pangapul dina marsa roha, pamalum masaluhut na bernit, pinahni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, odo perhitian ni nasa asin ni roha, sayunang pula kami, say tangihon mahami, ale debata ama anak dohot di perbadia. Amin.
Tabigima hata baga-baga taringot tuhasisan ni dosa. Roma hamutu au, asa mangolu to dimuna, dinna Tuhan Jahova. Tuksura rara dosa muna songon abi bunga dadap, tardo bahenok son tak. Nak pirara songon abit pasubba, gabe songon hapas tomu. Asa ngapom madi dewata na digijang. Amin. Sai tai dehon matuata Jesusi Hosana di use hondo mangkok colmai Udani tuhaki doha ngoluaki Tunggame jalalas haki Tungudani tuhaku doma muri rohaki Marolop-olop tundiki maningot asimi Oha tuhaoni nasoboi salpui Mumoko podo mate tuhaki Warna asing dang nadong nadosong goari Tuhaku Yesus Kristus di pamalum rohaki Mohon mansaki Sairo tu Tuhani Kang mohon malum di ban Yesusi Tungudani Tuhaku doma muri rohaki Marolop-olop tundiki maningot asimi Oha Tuhani Nasongoi sabui Bumoko podo mate tuhaki Tabigima hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di mana diendet jam Markus 10 ayat 46 152 sajahama paskat sori. Dungi di bongoti nasida mahuta Jeriko. Jadi di naruar ibana sian Jeriko rapon siana dohot alak na torop. Arong mahudul di pinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitu. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi di ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dibuka mama jauh-jauhon. O Yesus anak ni si Daud asima roham midaahu. Lado mamisang ibana asasipnian alailam digugudo majauhon ale anak ni si Daud asima roham diau. Jadi sulun ma Yesus di dokma jauhamu ma ibana gabe di jauh mana mapitungi di dokma madok ibana pos ma roham hehe maho di jauh doho. Jadi hatop ma ibana hehe laho madda poto Yesus laos taring do anggo ulosna. Dipakulingi Yesus ma ibana aha dipangido roham spaheno kutuho jala didok nama pitungi mato ibana guru nami naing marni damanian mataku. Dungin didok Yesus matu ibana laho maho ipangoluha porsiam midoho jala mamitor marnida ma matana laos dihuton ma Yesus di sidalanan nai ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin.
suaramu Yesus, Udege suaramu Yesus, Udege suaramu Yesus, naman johon ihuton maaf. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhonlah dalammu, asa unang-unang liluan. Ubasahanlah diriku, ubasahanlah diriku, ubasahanlah diriku, mangihutun Yesus Tuhanku. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhonlah dalammu, asa unang-unang liluan. Taha tidak koma hapor siao tai, songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siao di sat dok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu urusan, na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tindubuhon ni si Maria, na gabe-gabeya siator di perbadia, andorang suhabukan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatu, na matitar pajal do ibana di hauping lor silang, na tuat tubano turudung di tanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni dewata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, isima ibana pai mulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditod di perbadia, jala adoksa da huria dabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangolu sugot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Shalom. Oras madihita salu na amanginang. Uja hamat titing di huriata HKBP Rawamangun, Minggu 16 Februari 2024. Pertangyangan week Rabu 21 Februari 2024 pukul 10 siang wib. Sada week Rahwasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Evangelis Nyonya Sirait Baru Simanjuntak, Jalan Cempaka Putih Timur 10A nomor 20 Cempaka Putih. 2. Wik Rawamangun 1 di bagas ni keluarga Amang Togap Simangunsong Simarmata, Jalan Anggrek nomor 20 Rawamangun. 3. Wik Kelapa Gading di bagas ni keluarga Amang Situari Cak Panjaitan Turus Jalan Janur Indah Opat Blok LA 10 Tolu nomor Tolu Kelapa Gading. 4. Wik Hutan Kayu Manis di bagas ni keluarga Amang Sintua Dr. Andus Mangatas Panjaitan Marganda Borusi Tompul, Jalan Kemuning Blok A nomor 10 RT 4 RW Pitu Hutan Kayu Utara Jakarta Timur. Rapat Panitia Graha Nomensen Sabtu 24 Februari 2024 pukul 10.06 WIB Maringanan di Gereja Patupaut pada rapot Panitia Pembangunan Graha Nomensen Sude Panitia Asaro Madoho Tirapoti Jala tepat waktu. Sermon seksi musik Jumat
23 Februari 2024 pukul 10 siawib maringanan di gereja dipatuh pada sermon seksi musik. Sude pengurus dot anggota seksi musik 5, pemandu lagu, organis, pianis, worship, leader, pemusik ibadah pukul 10 tolu, dohot operator multimedia asaro tu sermoni. Kunjungan gerejawi Minggu 25 Februari 2024 pukul 10 WIB Punguan Ina Kamis HKBP persiapan Resort Utara Rodo Tuhuriata HKBP Rawamangun dalarap marminggu niuluhan ni Pendeta Robert Hutapea STH permingguan ni patu begehon pujian donasida marhitekor jala dipangi donasida do pangurupion laho tu persiapan HKBP Resort Bintara. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nataba Ima sada keluarga Handa Partogi Tambunan Christine Imelda Borupurba SPD Rosian HKBP Resort Bengkulu. Alamat Jalan Bina Taruna 2 nomor 20 Sia RT 10 RW 10 Pulau Gadung Jakarta Timur. Wik Kayu Putih Kapling Polri 2. Keluarga James Perulian Lumban Tobing Anse Melpa Riama Boru Pasaribu Rosian HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. Alamat Jalan Taman Jelita Utara nomor B RT 4 RW 10 Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Sada. Tolu keluarga Juwilter Haryanja Amelia Francisca Borunenggolan Rosian HKBP Tanah Tinggi Resort Indrapura. Alamat Jalan Balai Rakyat Sada nomor 20 RT 14 RW 7 Utan Kayu Utara Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis. 4. Keluarga Nyonya Sinaga Melani Romauli Gurning SKM Rap Dohot Sahalak Yanak Konasida Rosian HKBP Resort Tanjung Priok. Alamat Jalan Kayu Putih 10E nomor 4 Pulau Gadung Jakarta Timur. Wik Kayu Putih Kapling Polri Tuhatama nama masu hamuna gabe ruas naringgan di Huriata Tarlumobi di Joloni Tuhata. Titing naing marbogas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma Firman Beni Partomuan Silaban ruas ni HKBP Resort Cakung anak ni amata Albinar Silaban Nahinan tubuh ni inata Tiamsah berusia gian Nahinan Dohot Orwana Asima Septiana Manalu ruas ni HKBP Rawamangun. Wik Kayu Putih Kapling Polri Boru ni amata Arudin Manalu Nahinan tubuh ni inata Titir Boru Manurung. Pamasu-masuon hari Sabtu 2 Maret 2024 di HKBP Resort Cakung Jakarta Timur. Tuhatama nama masu-masu parsari peon nasida gabe parsari peon nadinggan di tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhata. Namoding nah di hari Selasa 10 Februari 2024 nunga jumulo moding sahalat ama Robert Lumban Tobing umur 73 tahun. Tina dingin inata Roslila Rauli Boru Panggabean Nahinan. Alamat Kapling Marinir Blok AC Opat Sada Pondok Kelapa Wik Duren Sawit. Tuudean hari Kamis 15 Februari 2024 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na ditinggalhon. Pelean dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinaradi nitu huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di kuarna songoni matiting di huriata minggu sadarion maluyate.
rohaki satu ujung naik. Yesus Tuhan, kau mesti tangaki nang rais pedalani saat kau tusur koi. Tunggu au Tuhaki iring-iring kaki tunggal doralani unang liru audisi. Yesus Tuhan, kau mesti tangaki nang rais pedalani saat kau tusuk koi. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita damang dainang. Pinuji matuhatta na pabolasok kita sa hatu minggu info kafit. Jala saunari tapangihom mahatani debata sian pesalmen 25 ayat 1 sahatu ayat 10. Tangiang mangido haluaon sian musuh doho sian dosa. Ede sian si David. Odo ale Jehovah dihalungukor rohaku. Ale debataku. Marhapo satu hodo au. Unang tungpaila au, asa unang marsurak-surak akamusuku mida au. Dang taheta gamon tarurak sude aka nama kaposiho, sai maila do sogot aka pangose soada alana. Ale Jehovah, sai pabotoho matuau aka dalammu, jala ajar hotuau aka bogasmu. Sai togu-togu maau tu bagasan hasitongammu. Jala ajari au. Ai hodo debatani hatuoku. Hodo nahu haposi ganup ari. Sai ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam. Dohot asini roham. Ai sian narobido akai. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposookku, dohot pangalosikku, sai ingot maau ale Jehovah, obar tu asini roham, ala ni denggan ni basam, par denggan basa, jalan abonar do Jehovah, ala ni i, dipodahod do dalan na tigori tuaka pardosa, di parnono hodo uhum tuaka nadangol, jala diajarhon dalanna tuaka natarjepol. Asini roha dohot hasitonga do sude dalan ni Jehovah, yaka na mangaradoti padanna, dohot aka panidangyonna, isima sahatna. Namanirai jamitata di bagasan minggu infokafit imasian tema Tuhan menunjukkan jalan kepadaku, Jehovah do pabotohon aka dalanna. Amanginang nungatar pilih biate obartu hasil quick count dohot penghitungan sementara nungapetar pilih be presidenta.
Jala molo nunga terpilih presidenta songon pertandingan idoi. Molo nunga sae mai bola, unang bedisi paki bola teh. Jala memang agak songon na ngeri-ngeri sedap do saliling kampanyeon. Ala pola deba, aka namar keluarga, aka namar saripe, pola asing-asing podoman na holan alani 01, 02, 03. Ala memang dang sude sarupa teh. Nasa bagasipe ay songon hami pe dang sarupa nan pinili nami. Alay dang gabi marsoal. Monang na pinili mu talo na hupilitu alay yang goau sonang dorhaku. Jalo molo talu pe manang adong ruas tanah talu piga-piga nadohot gabe calon manang moladong natadukung tapilit natabaga-baga hokian talu nasida. Mungkin inilah saatnya kita katakan bangkit dari keterpurukan. Jala boydo tapatudos di bagasat turpukon ima boha si Daud songon naposo ni debata ibana makilalahon ibana mangido ibana tangiang maradopo debata asa di patuduhot debata tu ibana dalan dohot margogo jalamalua ibana sia dosa dohot sian musuh-musuhna naro mangalo ibah. Nah, amang inang odo sada tada-tada di bagasan parngoluata boydo hita di bagasan garejaon nang nama dohoti ibadah live streaming songo dia do tada-tada bahwa jolma manang hita natongon mangadopi boban nama say borat sekali. Ala memang molo takasdo tapar hanguluhon akaboban nama satu tonga-tongata olo do di bagasa partikianan nang rohi tadi bagasa joroon sian edde parjolo nakin sahatu edde na parpudi boido maredde do hita sipata alai dang talapati edde nata edde honi. Ala memang boido hola pamangata madokon mangedehon alai dang saha tu bagasa rohata nang pikirata ala saijojut akana masa di bagasa rohata parngoluata keluarga nang rumah tanggata gabe ita buah-buah tu garejaon marminggu dunia kita alai tinggal dorohata pikirata di jabutta boy do hita martangi yang tua dupan di debata alai alani dok ni si taonata nata adopi hirana somar minggu do hita tu gareja olo do anon molo disukun situa namaragedai sedonakinin na olo dadang diboto dang di parohahon alas dang stusi rohana olo do tinggal di bagasar rohana molo halak batak madokon halak jolma naso hasoan ngoluna ima didokot tersongon hudulau pual-pualon tangi sau hasosonggoton. Ini adalah gambaran hudul peibana dang tenang manang aha peulaonna manang tudia peulaonna dang tenang ibana ala memang nunga saitusi rohana nunga pikiran non mangarajai rohana saluhutna dang adong be naboi mabuar rohana tuh hinaulian hinadenggan pambahenan ni debata di bagasan parnguluanna. Amang inang nahuahohlongi molo diuruton sada 110 dang mahudoko sada 110 1 sampai 5 ira-ira ahama nama say godang taparukilhon nuengon boydo molo didok di list ada 110 tuaka nama tua mungkin listnya adalah molo dung mateau bohado anakon. List yang paling banyak kepada kita orang lansia adalah kalau aku meninggal bagaimana anak-anak kita. Kita belum tenang untuk meninggalkan dunia ini. Mungkin adong dapesia kita nang penunga matua ibana alai boy dape listna ahado proyekku di tahun 2024 ton.
Nunga matuan nian, nunga martuko nian, ahadona bui paro hokepeng. Itu adalah arsakna. Manang arsakna hata kangon idak danak, molo sudut niakan oposo mungkin lis na paling hupikirhon, na paling kukatirhon di bagasa parngoluaku ima, bohado asa mangan, bohado asa karejo, manang bohado sudut niakau poso, asa dapotan si rokap nito di hiraido pe ugodang lis nata habiarhon, nata parukilhon di bagasan parngoluata, si ganupari amanginang. Alai taida masih Daud di bagasa tikyon, apala na parjolo di habiarhon ibana, maradopon debata, nang maradopon humaliang sa ima, dosa na masay diingot ibana, dosa ni haposo onna do, say di paingot-ingot ibana, didok di ayat 7, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposo okku, dohot pangalasyokku, say ingot maaw aleja hoba, hobartu asi ni roham ala ni denggan ni basam. O mana parjolo nasay dipikiri si Daud maradopo debata. Atar dia dong. Toto sahali sudah ngahita maboto dosa haposon ni si Daud, mardosa marsala do ibana maradopo donganna, nang maradopon inata ni donganna, ima ditiki dibuat ibana, si Betseba gaberi pena, ape mangulu dope si Uria. Ini adalah sebuah kejahatan yang terus dipikir-pikirkan. Alai molo merasa bersalah, kalau dia merasa bersalah kepada Tuhan, sasitong na alahnya hadoy. Molo marsal, molo adong dihita di son ama, na marsoal tu inata, jala inata na marsoal tu imata, molo adong marsoal penasida, marbadai penasida di rumah tanggana, alai molo tenang do rohani amatai modom, molo tenang do rohani natai modom, curiga au, jangan-jangan mereka tidak saling mencintai. Molo adong mardoh soal hita, maradopon amatata, maradopon anak kota, marbadai hita do anak kota, alai tak nok hita modom, jangan-jangan dang holong rohata tu anak kota. Dang holong rohata tu inatata, dang romorong rohata tu amatata. Ala memang molo marsak do rohata, taringo tu hasesega ni persoalata, taringo tu keluarga inata yanakon, nungadang sona kita, jala odo na pinatuduhon ni si Daud maradopo debata, ala dihilala ibana, masai rosu, masai jonok, mereka begitu akrab dengan Tuhan, alai ala ni dosa, ala ni pangalasoni si Daud, dang sonang ibana. Dia tidak senang, dia tidak tenang dalam hidupnya karena memang hubungan mereka tidak baik-baik saja dengan Allah. Jadi adong dori sona manginang, molo ya songon iba keluarga na muda si pata, memang molo nungamar soal di rumah tangga, ngali majabu ya teh. Tataring pengali, kompor pengali, dana pengali, merasa bahwa apa yang harus kita sampaikan kepada suami atau istri itu harus menjadi mana ngadong mah menjaga harga dirion. Alai kelihatannya kalau sesuatu terjadi dalam rumah tangga, kalau memang betul-betul saling mencintai, rumah itu menjadi dingin. Tidak ada lagi kehangatan, tidak ada lagi kemesraan. Bahkan kita mengatakan, manga pedang jelas be manga di dia, manuhor nama, moladong, na dijabui imanani palas, jala modom pe dang modom iba, molo holong rohatta tu keluargata. Odo sasitong na pinangido ni debata tu hita, molo sasitong na, adong akahahurangata maradopo debata. Kalau kita punya kekurangan kepada Tuhan, seharusnya jiwa raga kita sudah tidak tenang di hadapan Tuhan. Ala ni rosu ni parsaurata dosa sitongna. Kita merasa nunga salah au maradopo ko Tuhan. Nunga hu pikir-pikiri, nunga hu bilang-bilangi aka pangalahokku. Na soboi au modom, na soboi au hudul tenang di tonga-tonga ni ruangan nangalipe mohop rohaku. Iko songonima nyan rohatta molo mardosa hita maradopo debata.
nang maradopod dongata. Unang tapasog. Dan itulah sebenarnya amanginang kalau ada orang sudah melakukan dosa, nungga diulahoni mana dosa di bagasan ngoluna, alai tenang-tenang ibana, tidak merasa bersalah. Memang nasoadong dorohanyo mardebata. Dia tidak punya kecintaan kepada Tuhan, tapi ketika kita punya salah kepada Tuhan dan kita merasa margurasai ate-ateta dan sona kita di bagasan ngolota, takasma tadani holong tadoi maradopon debata ala arsakta dang boy hita modom dang boy hita manangaha di bagasan parngoluata. Alan ido amanginang di tonga-tonga ni ruas ni huria. Unang pitor menek rohatta. Unang pitor layas, molo bahasa siatarin na layas. Unang layas rohatta marnida jol manahona RPP. Jadi hamet tonga dong ditiki di mahasiswa. Jadi molo mahasiswon kalas sada tu kalas 2, molo lewat kalas sada dan ditegur kalas 2. Layas kau ya. Enggak kau sapa abang tingkatmu, hirai matong, anggap rendah. Jadi moladong pedong ngata hona RPP, manangadong pesiar ruas ni huria, na hona penjara nuaing tongon, nasida di lembaga pemasyarakatan, bukan berarti kehidupan mereka lebih tidak baik dibandingkan hita na tongon di bagasa gerejon, namar lapatan, molo nasida nunga ditakup huria, molo nasida nunga ditakup pamaretata, alai sasitongna, godang do namar minggu di son, godang do ruas ni huria na tongom madohoti ibadah live streaming dang ditakup huria dang ditakup pamareta alai yang go debatatai ditakup do ise do hita namar dosa do hita namar salah do hita di adopan di debata alai molo takas do tahilala namar dosa hita romahamu tu debata datang saja kepada Tuhan. Unang sipa-sipa kamu, unang bonopamu di bagasan rohamu, apalagi tuakan nama tua, asa tiur dalan nate tu banua gijang, so tu ngadong be di tiup-tiup aka dosa hasalaan, antara percaya atau tidak percaya, sipatakan adong dosongoni na tua-tua, nung ngamar sahid, jala satabi ali satabi, di podomanai nama sude, di podomanai nama sude, jala di podomanai sude, nunga ditolak rumah sakit, jala disukum ma, saya disukum ma keluarga ma, adong do among, adong do inong, di tiopo na jolo na pinasaha niaka, na tua-tua manang opung utuho, dang adong, ape manga peso mangan, minum peso minum, alai boy manguluan no 3 minggu 3 bulan, holan ala niaka, maaf si patah adong ditiup sian hitaan ubahen na begitu sakitnya dia menahan itu di dalam kehidupannya. Jadi adong do piga-piga hubege hami molo songoni akana tua-tua molo di hutan hami di dokon terbuka manoseng nai molo nungaliling marsahid halai dang mate holan na piak-piak mate nei mana anon ni buka manosengi olo adon noni modingan noni ala nunga dibuka sengeni antara percaya atau tidak alai do honokun siani godang do sipata hita lam matua hita lam tabuhul atau kita sembunyikan dosa-dosa kita terhadap Allah dan terhadap sesama kita manusia. Amang inang moladong anak kota nuaing natakang manang adong di son na tua-tua natakang manang adong di son ina-ina manang opung-opung natakang pasti ada. Molo tabereng do akai anak kota natakangi. Dang mungkin anak kota tiba-tiba takang, dang mungkin aka sudut no poso tiba-tiba mereka melakukan dosa. Ala memang sude aka ulau na jahat na pinatupan yaka jolma nang hita na pungudison dang pitor boti hita gabe seorang penjahat. Seorang penjahat itu, seorang yang melakukan dosa besar itu tidak mungkin melakukan itu tanpa sebuah dosa-dosa yang kecil yang telah dilakukan di rumahnya ataupun di mana dia bekerja.
sahalak doli-doli. Nama dok dirina halak nabadia dia dopan di debata. Di dokon imana dok? Tuhan, aku ini adalah orang baik. Alai ala burju ibana mar Tuhan, alai karejo ibana, dung karejo ibana, manako ibana di parkarejuan nai. Dang sonang rohana songo kala na porsia tu debata ala manako ibana. Jala di dokon imana ma, ala manako au, nunga marsala au maradopo debata. Jala nunga marsala au maradopo diriku. Iko paula koku nahutakoon. Sape serpe nahutakoon. Iko paulaku doni tu nahu buati. Di paula ibana na sape sere. Sape seron otik doon. Alai molo so di paula ibana na sape seron. Boido ibana gabe panako koruptor yang lebih besar lagi ketika dia tidak mengembalikan uang yang 1 peser ini. Kita boido taulaho sada hahurangan, sada hajahatan, alai molo tapopomi di bagasa rohata. Manani guarna, dosa menimbulkan banyak dosa. Satu dosa menimbulkan banyak dosa jika ini tidak segera kita selesaikan di dalam kehidupan kita. Alanido amang inang, molo tapi kiri do halak namar dosa hita, dia dopan di debata, molo sonang rohata mula ulaun, manga kita denggan, modo pita denggan, alai halak na mula ulaun denggan ibana, berarti nasoholong do rohata tu debata. Kita tidak cinta kepada Tuhan jika kita diperhamba oleh dosa. Jika kita masih bagian daripada dosa, tapi hidup kita tenang, saya mau katakan orang-orang seperti itu adalah orang-orang yang jauh hidupnya daripada Tuhan. Dia tidak mencintai Tuhan, dia tidak mengasihi Tuhan. Orang yang mengasihi Tuhan mengerti bahwa dia bersalah, dia berdosa, maka datang dia kepada Tuhan. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Napaduahon songo topi ini mingguta ima Jahoba pabotohon akka dalan na tuhita. Adong dosa ada padohan ni halak batak madokon. Pasu-pasu ni tulang sabola langit. Waduh hita halak batak Kristen mangalapation. Olo dope hita halak Kristen cara khususnya batak na di Jakarton madok songo ni pasu-pasu ni tulang sabola langit. Waduh, bagaimana kita memahami bahwa berkat daripada tulang kita itu adalah setengah daripada langit dan bumi. Jala saya jujuk dape haruar hatao padohonon molo ulau tardidi ulaon dape nariko tua katulangna tardidi sidi tarpasu-pasu dohot akana asing. Ala memang kita halak Batak, dakolak kalak Batak, kita halak Indonesia senang kepada yang namanya tahyul, yaitu kepercayaan yang tidak bisa dibenarkan. Ala godang dohita halak Batak nang halak Indonesia percaya kepada tahyul, sebuah kepercayaan yang tidak bisa dibenarkan. Songo nahudoko kami nakin. Gudang dape aka poda-poda naboy tabereng songo sada tahyul dihita. Natabain songon dalata nalaho paluaho kita. Amang inang gudang do satu tikyon. Boido godak kita ruas ni HKBP Rawamangun yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Mereka betul-betul beriman kepada Tuhan Yesus. Mungkin kalau dibuat persentasenya mungkin sudah banyak. Alai dia kanadeba jolma boido holan dagingna, rohana, dang sada bagian. Ala sahatu tikin wengon ni, boido adong haporsionna, alai haporsionnai marasing tu dagingna. Ala memang sipata, godang do dalan, na di dalanan ni jolma, nama ralo tu debata. Molo nunga leleng dang semarhasohotan, sipata tidokon, toe. Jarah majo tua pungna ai BH molo mula jarah anon ni ibana tordapo si rokap ni todi anon ibana. Adong do songo ni amang inang adong. Jadi
di dia do foto ni bosmi inna nyod do foto ni bosmi ai pakarasu do hubereng bosot dua ubah inna ai songona manekat terus manekan ite kasihan atas ite kasihan bawah dak hasosoan iba adong do nama dok dia jo foto ni bosmi asa hubereng jo rupanai asa turut tuhamu sude inna dang holani godang na asing na dibahe jolma dalan naso dalan ide bata hape nu ngataboto itu adalah sebuah ketidakbenaran alai sai olo dope diulaho kita jolma alai tobi ni mingguta di bagasa tikyo madokon pasahat ma dalammu pabotoho ma akadalammu tuau alai Jehovah berikan kepadaku jalanmu ya Tuhan supaya aku menjalani jalan kehidupan yang Tuhan berikan kepadaku. Udang do di sona manginang, udang do di partikian nuengon manginang, manang di dia pei sahak do hepengi di jabu, alai hepengi boido na sosial dalanna. Banyak uang yang sampai di rekening, banyak makanan yang bisa terhidang di meja, tetapi semua makanan dan semua uang itu tidak semua berasal daripada jalan Tuhan. Itu bukan jalan Tuhan. Alani dihamu aka inang, molo pinasahat nya ka amata dihamu hepeng, unang holan mekel, unang hola senyum. Tetapi sia dia doon, apalagi bonus-bonus hati. Dari mana ini? Karena banyak jalan uang yang tidak berasal daripada jalannya. Godang na asing amanginang, aka sudut nau poso nuengon, mana aka dokter nuengon, bisa saja mereka melegalkan sebuah aborsi. Ala ternyata hujahahami, ono 10% kehamilan itu terjadi tidak diinginkan oleh yang melakukannya. Godang do nuengon ni mangulahon aka ulaon naso hinalmohon ni debata ubahen godang madokon. Kalau dikatakan molo didok di bagasan parnguluan nonni, molo dipaingot ibana, taringot tu hahuranganna, taringot tu hasalanna, dang mengaku ibana salah. Alai boy do songon wengon, ahana denggan, ahana uli, ahana mabesonang rohaku, ido sasitong nana tigor. Hapedang idalan di debata. Jadi sude akan natapar sauliho di bagasa parnguluan non, dang natonggi nadenggan parohon ekel, parohon hasonanga di dagingon, siad dalan di debata. Adong doi naso siad dalan di debata. Alani i sotu ngadok kita nama do di bagasa parnguluan nonni ahana denggan ido sasitong na dalan di debata. Bukan. Tetapi jalan-jalan Tuhan itu menunjukkan jalan-jalan Tuhan itu kepada kita adalah bahwa mungkin hari ini adalah jalannya seperti mendaki. Mungkin jalannya hari ini adalah seperti turunan ataupun kita katakan dia sedang melandai. Alai ido dalam di debata di bagasan paranguluata. Mungkin kita napungu di son, kudang doi son, mungkin adong do hita di son, batak tebak langsung ate. Nasopola, satabi nasopola sikola ibana, alai alani pogos nina tua-tuai, alani hasi nina tua-tuai, dia pergi naik kapal Kambuna dotahe na sahatu Tanjung Priuk, di Tanjung Priuk di simain naimana maparapar, dung maparapar di Tanjung Priuk, adong ma di BG suara ni halak Batak, jala molo di BG suara ni halak Batak, bahdong adoi di hutomai, di hasabapon, di habengheton, hapogosonna, ubahed boy ibana, sahat di Jakartaon, jaladakola sahat, bisa dia menyelesaikan diri di tempat ini. Karena dia mengatakan, itu adalah dalan di debatadoi, di bagasan parngguluaku, nang pedalan di debatai, si patah rahis, si patah maol, alai, dalan di debatai, pasti do, di bagasan parngguluaku. Alai, adongdo, nasopola songoni, pasu-pasu ni debatai tu bagasan ngoluna, pitor hatop di pasahat, dang pola godang, dang pola dohonon ikon marhoi-hoi, ale pitor di pasahat di bata, jala adong do muse,
naso sian dalanna ima boy ibana sahat tu bagasat tikion holan sian dalan naso hinalomohon di debata di bagasan parngulutan. Mungkin molo dibaik cerita taringo tu pardalanan ningoluta tang boy be sada buku nama risi 500 rebar bohado debata marpatuduhon dalan hangolua tu hita. Mungkin molo tahisi i olo disipata mekel hita alai di balik nyekel tai olo disipata hita muruk jala di bagasan karotasi boydo hita muse senyum, bahkan kita menangis kepada Tuhan untuk perjalanan Tuhan dalam kehidupan kita yang turut bekerja. Alania manginang sotung pitor tabuat dalan nasodalan nasiat debata. Sotung tak anggap dalan nama bain rohatta las mekel hita mamora hita gabeta buat i alai tapi lima dalan di debata nama baik sonang rohatta. Naparpudi sahali amang inang ima dipasahat si Daud do tu debata akka nama sai saluhutna tu debata jala didok naso tarhiri mau di debata. Jadi adong do disona manginang namoru haporsionna molo martangiang ibana tu debata dang ditangiho debata tangiangna alai dang tarhiri mimana tu debata molo sosaut na pianangidona. Itu adalah iman yang luar biasa karena banyak orang beriman kepada Tuhan, dia berdoa kepada Tuhan dan Tuhan belum menjawab doa-doanya. Tarhirim ibana maradopo debata, najolo ibana marhuria, najolo ibana marpungu alai nuaeng ala tarhirim ibana maradopo debata. Nunga madau sia tonga-tongan huria. Di buku deta di buku de 400 onom. Di 400 tolu pos dorohaku di tuhaku. Ano bojo tai deho sebelum tangiang. Pos dorohaku di tuhaku. Ini adalah gambaran nama kaporsyai debata. Orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Halak na porsia maradopo debata. Nangpe sosaut na di bagasa rohana. Dang tarhirimi. Nangpe martangiang imana maradopo debata sahatu nama tua ibana nuaing ale adong do pena hurang di keluargana di anakonna di parsari pion nasida. Dia tidak akan pernah kecewa kepada Tuhan karena janji Tuhan yang selalu ya dan amin. Buka majo buku de 400 tolu ayat sada osdoro haku di tuhaku. Osdoro di tuhaku dan terbang terhirim mau ondo tong tangi aku dulamu namana Robi osdoro aki sai patolu sonai ayat 2. Uhilala gadu pari aniom nadiahu sai tongkoni sari-sari nabadi arohako nang tu Bingol parton dioki lama balomonai.
odo tangyang tatu debata dang tarhiri pita nang pe sosaut na tapangido tu debata alai gomos tok tong tatiop debata tai. Ini juga mengingatkan kita cerita tentang Sadrak, Mesak, Abednego. Natongon nasida di tiki di tonga-tonga ni sada godung, jala godung ni berisi dengan api, dan mereka berkata, kami akan tetap percaya kepada Tuhan. Kami akan tetap berpengharapan kepada Tuhan walaupun kami dibakar di tempat ini. Jala odo hagogo odihita saluhutna. Percaya kepada Tuhan, maka aku tidak akan pernah kecewa. Walaupun menurut takaranku, obartu suatu dang saut dape alai ikolo menirohani debatado na saut di bagasan golukku. Amin. Martang yang mahita. Jehovah debata amanami. Inuji pina sangat maho. Allah asidohot holong ni roham Tuhami. Ido tutu Tuhan di minggu prapaskah info kafit. Di suarahon hatam do Tuhami asa molo borat pe perdalanan ning ulunami, borat pe aka hahurangan nang dosa nami Tuhan. Di baga-baga hokodo Tuhami asa dang tarhiri pami manangah pe naikon na ami adopi di tonga-tonga ni perdalanan nang susah, nang sahit, nang hapogoson, nang dia pe Tuhan ikodohono nami do debata nama dongani hami. Jehovah debata amanami asu-pasu ma hami napungu di son borat masai maol do sipata kami mangalakahon pardalanan ning ulo nami. Ay boy do sipata Tuhan ala ni para yanak konon, ala ni aka rumah tangga, ala ni aka dongan manang pimpinan, yaka parkarijuan, mabaydang sonang rohanami, alay sian jamitaon diajar hot Tuhami, asa mangido hami tu debata, asa debata pabotohon akka dalan na Tuhami, asa huboto hami Tuhan, molo manaw si songoni hami, di patuduho dalan nami, gabi tahu hami mangadopi sa luhut nai. Unang adong Tuhan na madele, unang adong na marungutungut maradop poko, alay say di paingot-ingot maasidohot ding gani basam, nalaho pasahatom mo Tuhami ganup, molo hubilang-bila kami do Tuhan, hasit dangol ni parnguluan nami, dang sadiai maribakon hasangapon, dohot hamuliaw nalaw pasahatom mo Tuhami. Alani Tuhan, napos dorohan nami, padawam mo siya kami, padelea doho parungutungutan. Tuhan Jehovah debata, utangnya kau kami aka ruas ni huriam, na marsahit, na perawatan di rumah sakit, dohot di bagasna, nang namarsahi na sida alay dang pola di pabotohon, manangdang di boto marsahit ibana, asima roham, pargogoyom mo na sida, haol na sida marhite holong mo, asas atsit pe dihilala, dang benahasiti dihilala, alay di haol debata ibana, lamargogo ibana manaon sahiti, tarlumobi diaka dongan namin na marsahit, nurseba panggabean, evangelis Marsio siahaan, perigusta panggabean, nyonya pardede boru manurung ben ni marpaung, bramos tabunan, nyonya pasaribu boru situkir, Jackson marpaung, Berra Hanson batubara, Ferdinand sitanggang, Yesia pasaribu, nyonya hutagaor, Berliana boru si manjuntak, Jericho si hombing, Rolasti boru nababan, Dame boru tampu bolon, Polin tampu bolon, dohot akan natongon, perawatan di rumah, asi roham dinasida Tuhan. Tuhan debata dari marsogot, dinalama muhai akaulau nami, di kantor, di pardalanan, manang aka rencana-rencana, Tuho mahu pasahatami, asa juluani lakanami Tuhan, asa boy denggas saluhutna,
uulaho kami, ulau nami pardalanan nami gabe parohon pasu-pasu mai tutonga-tonga nami ganup marsada-sada. Mauliate madiho Tuhan, di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dehita huhut pasahat peliata. Pandangan Yesus di joroku, tolong di tanganmi ada gua, yang di goluku hodo sombaku, tung sonang padalan rapodan, hubotodo takas panoguodu. Saat roh di ujung di pardalaku, togu mau jodoh tulang bumi. Si batali luha porseaku, mililiani portibio. Duko hutatap o Tuhaku, margogo doa di ngoluko, hubotodo takas panoguonmu, iring-iring odolah kaki, saat roh di ujung di pardalaku, togulah jorok tulang bumi. Rapita Jongjong. Asa polinho matirima, tu surgoi patulus pardalaku, ton mimi marigan madia, hubotodo takas panoguodu, iring-iring odolah kaki. Saat roh di ujung di pardalaku, togu mau jorok tulang bumi. Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua kijang, odo haruroni saluhu sileho-leho na dingga doho na saulibasa na mauliutu. Upasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi op na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parahasya kami pilihanon, pati bulhan harajom di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan hami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehomi tu hami, asalam kir-kir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile
manami na di banua kijang, sai pinarbadia makuarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomeni roham di banu tongosong na di banua kijang, lehom matuhami sadarion hangulua siapari, sai sama dusanami songo panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, kunang hami togihoto panguncunan, palua mahami sian pangako. Ay hodora puna harajaon, rohot agogon, rodi rasalabon, saleleni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor homa, damena tutodim. Amin, amin, amin. Dihamua manami inanami nama dohoti parmingguon pukul onom, baik na igareja dohot na dijabu hamina marhobas padita situa multimedia song leader pemusik pasaton. Selamat hari Minggu, horas madihita. Perjalanan Yesus di jalanku, tolong di tanganmi manokuah, nang tingoluku hodo sombaku, tusonang margalan rapona, humotodo takas panoguonmu, diiringi dola kaki, sahatro di ujung di pardalaku, togu maau jodoh tulang bumi. Si patali luha porsea